Kodwa iyamkhubekisa uThixo. But it is not making God to be happy. Ngamathanga kaDelayila. Those are Delilah's thighs. Haleluya. Amen. Funda. Ngathi abantu abazomthanda. Verse 47. Yena ke lo mkhonzi ubekwazi ukuthanda kwenkosi yakhe, akalungisa, akenza ngokuthanda kwayo. Uyayibona i-credential yalo mkhozi ithi ebekwazi He knew, ukuthanda kwabantu amen, what the kwenkosi yakhe. master wants. Kodwa But akenze. he did not do accordingly. Uyayazi intanda. You know the will. Uyamazi uThixo ufuna ntoni. You know what God wants. Kodwa woyisa into woyiswa yinto engeThixo. But something that is not of God overcomes you Ikweyise to the point that ungawenzi umsebenzi kaThixo. To a point that you do not do the will of God. Aba bakhonzi bonke balapha enkonzweni apha. All servants are here. Different kinds of servants. Amen. Bayazazi uba bekumele ukuthi basenkonzweni ngo-9 a.m. They know they're supposed to be at church at 9. But bathi not mna, not andizude ndibe ngowokuqala phaa. Amen. They know the will, Bayayazi intando, but they are unable to do the will. kodwa bakwazi ukuyenza ke intando. Izawuba ngathi ndiyazigqatsa. Amen. People will think I'm forward. Funda. Yena ke lo mkhonzi bekwazi ukuthanda kwenkosi yakhe, akalungisa, akenza ngokuthanda kwayo, uya kutyatyulwa ngemivumbo emininzi. Uya kutyatyulwa ngemivumbo emininzi. Xa ufumana imivumbo ke ngoku emininzi, When you are receiving stripes, uzawutyhola icawe, uzawutyhola isandla besithandazele, you will accuse the uzawutyhola church, abazalwane abakuthakathayo, brethren that are bewitching you. Kanti ufumana umvimbo. Meanwhile, the stripes of disobedience. Uzawutyhola amagqirha, Amen. utyhola uSathana, kanti ufumana umvimbo. Ke yena obengazi, wenza ke okufanele imivumbo, uya kutyatyulwa ke ibe mbalwa. So ukhona nongaziyo, ebengazi shem, khange axelele, kodwa imivumbo yakhe izawuba Mbalwa. Kubo bonke abanikwe okukhulu, kuya kufunwa okukhulu kubo. Nantsi iproblem ke ngoku. Kukho aba banikwe olukhulu, To whom much is given, kuzofunwa lukhulu kubo. Much will be required from them. Kutheni mna ndingcoliswa kangaka, bona abanye beyedwa? Amen. Kanti unikwe lukhulu. You are given much. Kutheni uzawusoloko indim lo uzigqatsayo umele le nto abantu abangafuni uyimela? Why am I the only one who's always forward?